Dyma Sinc Califfornia, un o'r pyllau dwfn yn Chwarel Dinorwig ger Llanberis. Gafodd ei greu wrth i'r chwarelwyr dilyn gwythiau'n llechu gwerthfawr ymhellach i lawr ac i lawr. Roedd y diwydiant llechu yn dominyddu economi gogledd orllewin Cymru yn ystod ail hanner y 14th ganrif ar 15. Roedd yn cyflogi hyd at 17 o filoedd o ddynion. Gafodd y llechu i hallforio ledled y byd. Gallech chi ddweud bod gogledd Cymru wedi rhoi to ar y chwyldro diwydiannol. Mae'r llwybr yn codi trwy holl a gafodd ei greu yn ystod blynyddoedd dwytha y chwarel ac a ddefnyddiwyd ar gyfer loria. Cyn hynny, roedd yna dwnel ar gyfer trena bach. Gallwch weld porth deheuol y twnnel o'r llwybr o hyd. Ar ben y cogwyn gallwch weld tŵr carreg tal. Defnyddiwyd hwnnw ar un adeg ar gyfer rhaffordd awyr. Yn uwch i fyny'r mynydd mae pwll enfawr arall, sef Sinc Matilda. Mae hwn wedi enwi ar ôl gwraig perchenog y chwarel Thomas Ashton Smith. Dechreuodd y gwaith yno ar ddiwrnod i priodas nhw, sef ar ail ar 15 o Hydref 1827. Mae'r rhan fwyaf o'r wybodaeth yn y fideo hwn yn dod o wefan gwych History Points sy'n defnyddio codau QR a thechnoleg rhyngrwyd symudol i gynnig gwybodaeth hanesyddol ddiddorol i'r cyhoedd wrth i nhw ymweld â safleoedd ac adeiladau ledled Cymru. Erbyn 2018, roedd yna 1,400 o'r codau QR yma, ledled Cymru, sy'n cysylltu ar wefan.